Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, 12 Novembru nu'udar loron importante, tan ne'e husu povu hakru'uk ba erói sira ne'ebé brani halo demonstrasaun to'o hetan masakre iha loron 12 Novembru 91. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o kestaun ne'e liuhusi 1 minutu iha eventu lansamentu dahuluk ba asaun karitativa no konsulta jerál ba komunidade sira iha suku Balibar, sábadu ne'e. Primeiru-Ministru hateten, iha loron Tersa selebra loron 12 Novembru, loron ne'ebé mak importante hodi hanoin erói sira-nia luta hodi fó an ba mate, lori povu no rai ne'e ba hetan ukun rasik an, hodi hamriik mesak hanesan nasaun demokrátiku. Tanba ne'e, povu nafatin hakru'uk ba erói. Tersa-feira mai ne'e, ita sei grupu sira hotu ne'ebé ita-nia oan sira ne'ebé ho brani tebes halo manifestasaun husi Igreja Matahelat mai Santa Cruz, hodi hetan masakre Santa Cruz, 12 Novembru. Ne'e duni ita grupu sira, husu ba Maromak, lori sira ba fatin ne'ebé loos, no sira mós ajuda nafatin ita. Tanba sira-nia terus, ho sira-nia raan, mak ita sosa ukun an ne'e, no mós ita bele hetan osan uitoan, hodi hadi'a povu nia moris. Ne'e mak husu ba sira hotu. Iha tinan ne'ebé imi rasik ferik-katuas sira hamutuk, hatudu brani boot ida, hodi bá tuur ho perigu. Maski iha susar laran, maski iha ameasa laran, ho balun mate, ina balun sira lima ba kotuk, ita bele duni sai inimigu sira-ne'e. Grupu sira, ho respeitu tomak, husu ba sira tulun ita hodi respeita ukun an ne'e, no mós respeita osan ne'ebé sira sosa ho raan no ruin. La husu ba sira, hodi ita bele hadi'a rai ne'e, servi povu ne'e. Primeiru-Ministru hateten, erói sira-nia sakrifísiu, fakar-raan no ruin, mak Timor-Leste hetan ukun an, hodi hetan mós osan hadi'a rai ida-ne'e, tanba ne'e Primeiru-Ministru hamulak husu matebian sira hodi tulun nafatin povu no líder sira, hodi bele lori rai ne'e ba oin, tuir erói sira-nia mehi. Iha biban ne'e Primeiru-Ministru Xanana Gusmão mós husu ba militante no kuadru partidu, no mós membru governu sira, nafatin servisu ho profisionál, nune'e bele lori povu no rai ne'e ba oin ho di'ak, tanba rai ne'e hetan ukun an ho sakrifísiu husi erói sira ne'ebé fakar-raan no ruin, mak lori sosa ukun rasik an. Emerenciana Pinto, STL News.